Здравствуйте. Меня зовут Вера. Я приехала до Niklaus z Казахстан. Co буду делать? Tradycyjna potrawa nasza. To może ja by pielmieni nagotowała? Pielmienie z mięsem, bez substancje konserwujące, bez wzmacniaczy smaku, bez sztucznych barwników. To mój ty Boże, a umyli w rączki? Będziemy to, rybiata, kochani moi, gotować 3 minuty, nie dopuszczając do wrzenia. Ojoj, to już, kutaż wody my potrzebujemy. Rozpalimy tu ogień. Może ja by czaju zaparzyła? Boże mój, coś tu ty narobiłaś? 300 gram, to Boże ty mój. Skąd zjeżdżę na koźle, toż tu oszukali mnie. Zakuri. Один, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dalej nie wiem. Боже мой. 3 минуты. Ребята, посмотрите, teraz będziemy odlewali tutaj. О! Wyglądają bardzo apetycznie. Dobrze, ja сюда. Teraz to będę kosztowała. Zobaczymy. A czy to dobre? Takie se. No takie jak pierogi z mięsem. Które się mi kilo. Tak ja wam powiem, życie nie oberwało. W sumie oby nie oberwało. Idzie zjeść, ale gyoza była lepsza. No zim, bo zapłacone. Tyle ode mnie. Zostawcie łapkę, żeby się nie otruł. Podcie tam na Facebooka, na G2A, na wszystko. Jak chcecie następne testy maszketów, to dajcie znać. Ciocia Stasia z klanu nas oszukała.